Ass-agi tezha terwiḥt-ik. Ciṭuḥ. Ad tt-idewwem Rebbi. Tura ma yella kra i yessefraḥen, sefreḥ-aɣ-d ula d nekkni a sidi. Ad k-d-iniɣ ihi. Atan ihi ma yebɣa Rebbi, ussan-agi ad bduɣ lxedma. Lḥemdullah a sidi. Wigi d lexbar yessefraḥen. Amek? Amek akka armi d-tufiḍ axeddim? Taggara-ya waqila ɣur-k tamusni. Ulac tamusni, ulac. Am tmusni-nni tesɛiḍ keččini. Ad k-d-afeɣ axeddim, sawel-iyi-d, tura sen-sawleɣ. Ur ttruẓu ara aqerruy-ik, tenɣiḍ-aɣ s iqulab a wlidi. Yata, ufiɣ-d axeddim, yemken ttafen akk lɣaci. Tesɛiḍ lḥeqq a Kamal. Ini-d ayen i k-yehwan. Meɛna ur d-tenniḍ ara. Anda? Melmi? Anwi i k-d-yufan axeddim? Ah. Xi wehmeɣ deg ṣṣbeḥ la tetthuẓuḍ akka tuyat-ik. Siweḍ-iyi tura s axxam, syin akken ad k-d-ḥkuɣ kullec deg ubrid. Ad k-ssawḍeɣ anda i k-yehwa. Yallah, hay. Imi nectaq ad nwali akka acmumeḥ deg wudem-ik. Ha? Ih. Aql-ik ad tettwaliḍ. Rju, rju. Ass-a imensi sɣur-k. Ah, atan da. Ḍebber aqerruy-ik. Amek, tcukkem kra? Yenqes-iyi cwiṭ, ça va. Ɛni akka dagi teqqimeḍ, mačči di texxamt-im ad testeɛfuḍ? A dayen, xaqeɣ dɣa ruḥeɣ-d ar da. Yelli-m anida-tt? Teffeɣ, truḥ ad teqḍu. Ayen yella wacu teḥwaǧeḍ ɣur-s? Ṣṣerf-nni i ǧǧiɣ akken deg userwal-iw, anida i t-terra? Ur ẓriɣ ara. Wali di tbubaṭ-nni yellan ar tama n ṭṭraḥ, anda akken i ten-tettaǧǧaḍ, ad tafeḍ ar din i ten-terra. Iwa, drus-nni n mmi-m yufa-d lxedma neɣ mazal? Kečč mačči d mmi-k, d mmi weḥd-i nekkini, yak? Di leɛnaya Rebbi, ṭixer-as i weqcic, ur tesfeɛfiɛ ara. Ur sderwic ara, mačči ad teshebleḍ si temẓi-s. Acu n temẓi-agi i s-d-iqqimen akka? Aha, err-it kan ar dduḥ. Ternuḍ-as tattelt. Axzu cciṭan. Wigi d arraw-ik di sin. Xas ɛqel-iten. Nekkni i ten-id-yesɛan. Mačči di ssuq i ten-id-nuɣ neɣ seg ubrid i ten-id-newwi. Ah, nṛebba-ten-id s lḥif d lmizirya. Ur numin ara ad imɣuren akka, tura ad ten-nteddu fell-asen. Kemmi waqila yeɛǧeb-ikem lḥal akkagi. Ah, ad xeddmeɣ fell-as arma d asmi ara mmteɣ. Ar Rebbi d nnbi deg wul-ik, ay argaz. Ah, mačči akka ara yeqqim, ur yexdim ara ass-a, ad yexdem azekka. Mazal ur d-yewwiḍ ara lmektub-is. Argu dinna tafsut mliḥ. Yenna-yas, qqim a laẓ ad d-taweḍ tɛacurt, ma yewwa-d uḥeddur ad teččeḍ. D kečč i d bab igenwan, deg ufus-ik i yella kullec. Atan ihi, lḥemdullah, tekfiḍ. Ṣṣeḥḥa d lehna. Ṣṣeḥḥa d lehna ula d kenwi. Ula d kenwi daɣen tekkam d lxedma-yi. Mačči weḥd-i. Aya-d ad nkemmlet. Si Bacir! A Si Bacir! Akken ad tɣuniḍ a Lmajed. A Si Bacir! Lxedma tfuk di lawan, yerna zeddig. Ssarameɣ ad teɛǧeb ula d imezdaɣ-ik. Ncallah. Akka tura, ad nkemmaṣi apruji-nni ajdid ɣef wacu nehder akka. Nniɣ-ak a Si Lbacir, ayen teḥwaǧeḍ aql-aɣ da. Axxam d axxam-ik. Ad k-yeɛfu Rebbi. Semmḥet-iyi ɛeṭṭleɣ fell-awen. Almi tura a Lunis, deg ṣṣbeḥ la ttṛajuɣ-k. D acu k-yeǧǧan? Mačči d nekk, d tamɛellemt. Ixuṣṣ-as yiwen n lkaɣeḍ, tettqellib-it-id. Qqimeɣ ɛawneɣ-tt-id armi d-tufa. Ɣef wayagi i ɛeṭṭleɣ. Fehmeɣ, fehmeɣ. Tura dayi lxedma tfuk. Tesliḍ? Zwir kan ar lbiru, mbeɛd ad nemsefham. Ur teḥwaǧeḍ ara ayen nniḍen? Nniɣ-ak ruḥ ar lbiru, mbeɛd ad nwali. Tesliḍ a Si Lmajid? Amek i d-tenniḍ ihi? Ɣelḍeɣ. Annect-agi ẓriɣ-t. Meɛna i yi-ɣaḍen mliḥ, lweqt anda i ruḥeɣ ad ṣelḥeɣ lɣelḍa-inu, ufeɣ-d iman-iw ifut-iyi lḥal. Ur ifut ara lḥal a Kamal. D acu ad k-iniɣ awal? Ḥader iman-ik seg waḍu i d-ikkaten si lǧiha n usammer. Ma yewwi-k, yewwi kullec. Ur teḥṣiḍ s anda k-iḍegger. Mačči d arrac i nella, a Yusef. Daɣen mačči si lǧiha wa yugad bnadem. Meɛna ass-agi lxuf si Nura. Wellah acemma. D lweqt ad t-id-yinin. Yerna ad d-yas wass ad d-iban kullec. Leɛnaya-k ma ur yi-tsemḥeḍ a Yusef, ceqqaɣ-k-id alamma d dagi. Ah ya gma, nekk mačči d aɣbel. Ɣas thenni. Semmeḥ-iyi kan. Allô? Anɛam? Ça va, kemmini? Eh, ad kem-rǧuɣ dagi, ulac uɣilif. Ṣaḥ. Ar ticki, ṣaḥ. Akka ihi, nekk ad k-ǧǧeɣ. Aha. Ad nemẓer ticki. Ar ticki. Akka. Aha. Akken i k-nniɣ a Si Lmajid, nekk la sécurité qbel kullec. Barreautage deg les terrasses, tawwurt, l'entrée ad tili blindée. Tesliḍ? Attan la façade-nni akken i d-tenniḍ. Ih, tinna nɛawed-as. Mačči aṭas, lɛali-tt akka. Ɣur-k daɣen usawen-agi. L'éclairage. Ay, neɣ kem-dérangiɣ ara dagi. Teẓriḍ, ass kamel nekki di texxamt. Almi qrib d-teffeɣ terwiḥt-iw. Ala a yelli, kemm d lemwansa. Ur ẓriɣ ma d asteɛfu i testeɛfaḍ, neɣ d aḥbas i tḥebseḍ lxedma. Ayɣer ad ḥebseɣ? Attan ula d tagi d lxedma. Neɣ ur la tt-tettwaliḍ ara? Acḥal aya d iɣimi. Seg wasmi tebdiḍ lxedma, leɛmer testeɛfaḍ am tikkelt-a. Si zik teqqareḍ-iyi-d, ḥemmleɣ ara qqimeɣ deg uxxam. Ay, ɛni lxedma di lbiru kan? Yerna ussan-agi ɛyiɣ ciṭuḥ. Nniɣ-as ad d-awiɣ lxedma-inu ar dagini s axxam. Deg-s ad steɛfuɣ, deg-s ad xedmeɣ. Ɛeggu-agi yusa-d kan akka. Tura lukan di teffɣeḍ akkagi ad tmerrḥeḍ, ad d-iniɣ kkes lxiq. Neɣ kemmini tḥebseḍ iman-im di texxamt. Uma teffɣeḍ a yelli allen-im cuffent. Ass-nni terriḍ-tt i lweɛd imeṭṭi. Imeṭṭi? Ay, anda llan imeṭṭawen-agi, ha? A yelli, d kemm i yeẓran. Tura ma yella acu teffreḍ, ɣas ini-yi-t-id. Annect-agi dewwer kan deg uqerruy. D kemm kan i la yettwalin akka. Ncallah d lxir. Ihi ɛeddi ger-d iman-im, ad yi-d-tɛiwneḍ ciṭṭaḥ. Qrib ad ifat lḥal ɣef imensi. Lḥemmeẓ-nni atan kkseɣ-t-id seg congélateur. Yerbeḥ. Acuɣer i tessusmeḍ? Ɛni yella acu k-yuɣen? Ala, ulac. Segmi d-trekbeḍ ur d-tenṭiqeḍ ara. D aɛeggu kan, d aya. Teṭṭiseḍ ara zik? Ulamek ad yeṭṭes akk bnadem. D ṣṣeḥ. Ma d-yili uqerru bnadem yettxemmim, ulamek ad s-d-yas yiḍes. Akka d ddunit. Yella wacu teḥwaǧeḍ mi tessawleḍ-iyi-d ar da? D lɛib fell-ak a Kamal. Rra ma ḥwaǧeɣ lḥaǧa bac ad k-d-ssiwleɣ. Yernu wwiɣ-d lexbar i yessefraḥen. D acu d lexbar-agi? Tecfiḍ acu k-d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan? Wellah ma cfiɣ. Anda yella lmux-ik? Awi-d kan tura ad yili, mbeɛd ad s-cfuɣ. Ini tura d acu lexbar-agi? A sidi, tura ad k-d-iniɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ussan i d-itteddun, heggi iman-ik ar lxedma. Ṣṣeḥ mi ara theddreḍ? Ana ttmesxireɣ fell-ak nekkini? Umneɣ akk ad d-yaweḍ wass-agi. Anda lxedma-agi? D acu-tt? Yak teɣriḍ l'architecture? Eh. Ayɣer ur teṭṭfeḍ ara yiwet la société? La société, ula d kemmini. Ur skiddibeɣ ara, leɛmer-iw xdimeɣ di la société. Ulamek ad ṭṭfeɣ la société weḥd-i ɣef tikkelt. Lecɣal-agi yexḍa-k, eǧǧ-itt fell-i. D acu-tt lxedma-agi? Sefhem-iyi. Tura ad k-id-sfehmeɣ. Baba ixeddem ixxamen. Yeḥwaǧ yiwen ad t-iɛiwen, u ad yexdem deg-s laman. Nniɣ-d ayɣer mačči d keččini ad tt-iṭṭfen. Eh, ncallah. Aql-i dagi. Ncallah. D lxir-ik i yezwaren. Tufiḍ akk acu am d-iniɣ. La tḥecmeḍ-iyi. Mi ibarek Rebbi. Mebruk fell-ak. Ɛṭikem ṣṣeḥ. Aql-i wwiɣ lamana-nni. Yefka-yak idrimen? Yenna-yi-d ar tameddit ad k-ten-id-fken. Ḍebber aqerruy-ik. Ur ttagad ara, ad ixelleṣ. Akka d asawen daɣen ulac tina azekka tameddit, kra wass. Tefkiḍ-as kan ad k-d-yefk akka? D'accord. Yusef. K-id-afeɣ deg lqahwa ṣafi. Malika, azul fell-am. K-yuɣ wara Yusef? Amek i tettili xalti Seɛdiya? Teḥla cwiya? Iɛawem-as ma yebɣa Rebbi. I keččini? Ayɣer ur d-tettbaneḍ ara? Acḥal aya ur d-testeqsaḍ ara? Ma ur d-nban ara kan mačči, lmeɛna-s mačči ur d-nesteqsay ara. Tura lliɣ d Kamal. Ata lḥemdullah yufa lxedma. Ur la ixeddem ara Yusef a gma. Mazal-it akken yella. Aw, nekk akka i yi-d-yenna. Ayɣer ikeččem-d i wakken ad t-nesteqsi? Deg mi ara yeffeɣ tafejrit. Ass-agi dɣa ula lqahwa-ines ur tt-yeswi. Ur d-yuɣal ara armi d-yeɣli yiḍ. Ula d nekk i ẓriɣ annect-a. Walaɣ am akken ibeddel taggara-ya. Acu ak-iniɣ a Yusef a gma? Ibeddel maḍi. Nekkini d wetma-s ur t-ɛqileɣ ara. Seg wasmi yexḍa i Nura, yuɣal mačči d netta. Ur ẓriɣ ara anta tagi ukud i ihedder. Melmi s-tessawel kan ad isseḍwi, ad yerfed lqecc-is ad yeffeɣ. Ḥala imir-nni ma neẓra-t. Aha, ur tqelliq ara, ad tuɣal ad d-tban. Ay tsamḥeḍ a Malika, nekk ilaq ad ruḥeɣ, ay yettraǧu wergaz. Semmeḥ-iyi keččini a Yusef, ɛeṭṭleɣ-k. Ala, ulac uɣilif. Teslim xalti Seɛdiya akka? Ruḥ di sslama Rebbi. Ttḥadar iman-im. Ṣafi, d akka i tzedɣeḍ, ihi. Meɛna ulamek ad aliɣ ass-agi. Ifassen-iw d lma. A tikkelt nniḍen, ncallah. Allah ibarek. Taseɛdit. Ass-ayi aql-ikem labas. Acu i d-iqqimen? Ur d-iqqim wara. Leɛmer deg ufus Rebbi i yella. Tesliḍ? Mačči d annect ara kem-inɣen. Helken akk medden. Anda teḥsiḍ? Balak nekk ara iɛeddin d amezwaru. Cafuɛa-k. I yessi-k. Sɛiḍ siwa keččini. Lbacir. Ssarameɣ yiwet lḥaǧa kan. D acu-tt? Nura. Bɣiɣ ad tt-waliɣ qbel ma ad mmteɣ. Ad tt-waliɣ lukan yiwet tikkelt kan. Taseɛdit, ḥader ṣṣeḥḥa-m. D tin iqbel kulci. D ixṣu cciṭan. Mačči d lɣerḍ-iw. Tenza tasa fell-as. Ttxil-k, ur ɣeffel ara. Henni iman-im. Henni iman-im, wagi d ccɣel-im. Teẓriḍ, ula d nekk i terza tasa fell-as. Bɣiɣ ad tt-waliɣ ula d nekk. Bɣiɣ ad tt-nwali di sin. Wa ad yekfu lhemm. Tesliḍ? Ṭṭef deg Rebbi. Azul a Dda. D kečč aya? Qqim. Acu akka i d-tewwiḍ d ajdid ass-a? Niɣ tusiḍ-d kan akka? Nekk ur d-ttaseɣ ara kan akka alamma yella wacu yellan. Ihi. Tura lliɣ akked Si Lbacir. Atan yettheggi ixxamen i wakken ad ten-izzenz. Yerwa les chantiers a sidi, ha? Ur tin i t-iɣelben d yelli-s. Tuɣal fell-aɣ d taɛessast. Win iḥerken ad teddu yid-s. Ɣef wayagi tura, wi d-iṣaḥ ara kwen amek ara xedmeɣ. Ad iwɛer amek ara k-d-awiɣ lexbarat. Ur tettɛettibeḍ ara baṭel. Baba, dagi telliḍ? Mselxir a yelli. Ɛeslama. Ça va, ur k-yuɣ wara. Labas. Eh, ass-a aql-ikem Allah ibarek. Am uferṭeṭṭu. Lxir? A baba, ḥwaǧeɣ-k ɣef yiwet lḥaǧa. Lxir. Ah, d lxir kan, ur yi-tessineḍ ara ɛni? Ha, ha, mselleɣ. Ini-d, teḥwaǧeḍ yiwen ad k-iɛiwen deg ccɣel-ik, neɣ ala? Awufan a yelli. Awufan ad yaf yiwen ad s-isenqes taɛkumt. Meɛna anida-t? Ulac. Ma yella d-rnuɣ yiwen am Lewnis? Ha, wa berka-yi. Ay tamneḍ? Yella ḥedd i tufiḍ? Yella yiwen. I wagi, anda tessneḍ? D tamusni n Rebbi a baba. D Rebbi i t-id-iceggɛen. Awal yettawi-d awal armi newweḍ ar s annect-agi, mbeɛd ẓriɣ belli yettnadi ɣef axeddim. Ur yufi ara. Dɣa nekkni daɣen ad t-neḥwiǧ. Ma yella akka i yella i d-tenniḍ, ini-as ad d-yas, sin akin ad nwali. Yerbeḥ a baba. D aya kan? D aya kan. Iha azekka. Azekka. Wi k-d-yusan taṣebḥit-agi a yelli? Ur ẓriɣ ara d anwa. I leɛnaya-m ur d-twalaḍ. Lxir a Nna Faḍma. Lxir. Anwa wigi? Ḥṣiɣ ur yi-d-tɛeqleḍ ara a Nna Faḍma. Anwa keččini? Tɛeqleḍ ara wagi? Anwa-t? Wagi d Ɛebdelqader, lǧar-inu n uxxam aqdim. Dayen. Semmeḥ-iyi a mmi di leɛnaya-k, dayen, waqila nebda nettimɣur. Telfeɣ ɣur-k, ur k-ɛqileɣ ara. Ma ttaddeɣ ɣef tgecrar-iw, déjà aql-i lhiɣ. Aṭas iseggasen i iɛeddan, meɛna mazal lbaraka, mazal lbaraka a Nna Faḍma. Ad tt-ig Rebbi deg yixef-ik, ncallah. Teẓriḍ a yelli? Axxam-nsen d wexxam-nneɣ zik d yiwen. Acu, lasmaḥ i ddunit kan i ɣ-iferqen. Ula deg tikkelt tamezwarut imi t-walaɣ ur t-ɛqileɣ ara. Netta i d-yennan efk-iyi-d l'adresse n wexxam-nwen, yebɣa ad iwali baba. Ṣaḥit. Akken ad ɛeddiɣ, ur bɣiɣ ad ɛeṭṭleɣ ɣef lxedma-inu. Ma ulac teḥwaǧeḍ, siwel-iyi-d. Ah, ṣaḥit. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ɛeddi, ɛeddi, axxam d axxam-ik. Akcem. Faḍila. Lxir a Si Lmajid. Ṣbaḥ lxir. Yella wacu i teḥwaǧeḍ? Ɛeddaɣ-d kan ad seqsiɣ fell-ak. Ṣaḥit, ad m-ibarek Rebbi. Greɣ-ak tamawt a Si Lmajid, aṭas i txeddmeḍ. Si ṣṣbeḥ ar tmeddit. Amek tebɣiḍ ad nɛic ihi, ma yella kra ur nxeddem ara? Wagi d aɣrum-nneɣ. D tidet. Lameɛna, mi ara yettazzal umdan weḥd-s, ad yeɛyu. Ad d-yas wass anda ara yiḥwiǧ win ara yilin yid-s s idis-is. Ɣef wacu akka theddreḍ a Faḍila? Ur tteffreɣ ara fell-ak a Si Lmajid. Aql-aɣ dagi am twacult. Akken i qqaren, tqerbeḍ ar wul. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Kif kif ula d nekk. Ur cukkeɣ ara. Ayen? Ayen? Seg wasmi ara d-tekkreḍ d axeddam, amek ara twaliḍ win ara k-d-yezzin? D acu lmeɛna n lehdur-im a Faḍila? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Aṭas i yettxemmimen fell-ak, ur keččini ur tesɛiḍ ara lexbar. Faḍila, fehmeɣ-kem mliḥ segmi d-tkecmeḍ ar tura. Fehmeɣ-kem. Qudreɣ ayen akka tettḥussuḍ. Ayen i ilaq ad teẓreḍ, aql-ikem da am weltma neɣ am yelli. Mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Ulac win ur kem-nettmenni ara. Ssarameɣ tfehmeḍ-iyi. Axir a Si Lmajid. Nura, a mreḥba yes-m. Axir Faḍila. D acu tt-yuɣen? D lxir kan. D lxir a Si Lmajid. Ssarameɣ ur tzeɛfeḍ ara. Ala, netqelleq kan fell-am. Nenna-yas ayɣer akka ur d-tban ara. Ula d tiḥdayin-nni, yiwet seg-sent ur iyi-d-tenni ṣṣeḥ. S teɣzi n leɛmer-ik a Si Lmajid. Semmeḥ-iyi kan tikkelt-nni ruḥeɣ ur k-d-nniɣ ara. Ulac uɣilif, yak testeɛfaḍ ciṭ. Ula d Si Lbacir yesteqsa-d fell-am. Yesɛa yiwen usenfar nniḍen, yenna-yi-d ma mačči d Nura i yestkelfen s yis, ur t-xeddmeɣ ara. Ad s-ibarek Rebbi, ula d netta d argaz lɛali. Ma yella wacu i yeḥwaǧ, aql-iyi-n da. Atan yenna-k ad d-yas. Ma yusa-d, atan am in-sawleɣ. Yerbeḥ a Si Lmajid. Semmeḥ-iyi kan ad ɛeddiɣ, aṭas n ccɣel i yi-ggunin. Ruḥ kan s leɛqel. Ad kem-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Barkat, barkat. Akka. Rnu ciṭa. Rnu-yas. Ala, tayi. S tezmert-ik. Imi tenniḍ, ula d kenwi, d axxam yelhan, imawlan-ik d ibaḥanen, ur txuṣṣem ara. Uxxam-nwen d axxam n lxir. Am ibarek Rebbi. Dda Muḥend, cfiɣ-d akkaki, ulac win ur nečči ara seg ufus-is. Iḥseb-aneɣ akk am warraw-is. Ih, Rebbi yeẓra. Deg wallaɣ-iw ur rriɣ akk amgarad-agi gar kečč akked Nura. Ar ɣur-i kif kif-nwen. Annect-agi fiḥel ma tenniḍ-t-id. Mačči d ayen ara yettu bnadem akk, a Dda Muḥend. Lukan ad teẓrem acḥal iberdan i qelbeɣ fell-awen, ur ken-ufiɣ ara. Mkul ma steqsiɣ yiwen, ay d-yini ur ḥṣiɣ ara anda zedɣen. Armi d asmi i d-mlileɣ Nura. Mlileɣ-tt-id kan akka yeɛni. I tazwara nniɣ-as ahat teččibbih-as kan. Wala nniɣ-as a Ɛebdelqader, ayɣer ur d-teqsiḍt ara? Steqsaɣ-tt. Dɣa ufiɣ-tt d nettat. Cwiṭ. Mi twalam, aql-aɣ newweḍ-d ar teswiɛt-agi, rǧiɣ-d ar ɣur-wen. Mreḥba. Ini-d a mmi, yeɛni mačči dagi tettiliḍ zik? Ala, ala, mačči dagi. Lliɣ di l'Angleterre. Aṭas aya sɛeddaɣ dinna. Ɛeddan 3 iseggasen akka. Acu kan akken qqaren, tamurt n lberrani ur tettdum ara. Neɣ ala, a Dda Muḥend? D tidet, d tidet. Uɣaleɣ-d ar tmurt. Mi d-uɣaleɣ, ufiɣ-ken-d tbeddlem axxam. Hata. D ṣṣeḥ akken d-tenniḍ, d lmektub. Ula d dadda-k Muḥend, ur izmir ara i temɛict n dinna yakk. Acu ara txedmeḍ? Akka tt-id-yewwi lḥal. Lḥemdullah, imi d-nemlil. Lḥaṣul, anṣuf yis-k. Axxam seg wass-agi d tasawent, ḥseb-it am wakken d axxam-ik. Ay ansi k-id-iger lḥal, ad d-tafeḍ tiwwura llint. S teɣzi n leɛmer-ik a Dda Muḥend. Ula nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas imi k-id-ufiɣ akka tgerrzeḍ s tezmert-ik. A Nna Faḍma. Ana. Ṭṭef kan akka. Ṭṭef akka. D acu-t wagi a mmi? Ah, ulac. D tarzeft kan xfifen daya. Lqader a mmi, ur ma tceṭṭneḍ akk iman-ik akka. Kečč tura mačči d medden. Ad d-tkecmeḍ ifassen-ik d ilmawen, alamma ara teẓreḍ acḥal i, udem-ik kan weḥd-s azal-is ɛlay. Ad k-iɛuzz Rebbi a Dda Muḥend, meɛna ur d-qqar ara annect-nni. Ula d kečč ɛzizeḍ fell-i. Tuklaleḍ akter n wannect-agi. Meɛna bezzaf fell-ak a mmi annect-a. Aha, tura dayen. Mačči ɣef snat tɣawsiwin akka ad txedmem akka. Tanemmirt, tanemmirt. Kecm-d ur tettuɣal ara yid. Tanemmirt, tanemmirt. Ečč tagaṭut, ečč tagaṭut. Ad isdum Rebbi lxir, ncallah. Ncallah. Anda-kem akka? Waqila tuɣal-am d tannumi. Twalaḍ akka i txeddem? Ad s-d-xedmeɣ lqahwa yerna ad as-tt-awiɣ. Yah. Iḥeqqa, acu d-yenna ɣef nehḍer iḍelli? Truḥeḍ neɣ mazal? Ruḥeɣ. Xedmeɣ-asen kra les remarques, fkiɣ-asent i Si Lmaǧid. Ɛeṭṭlen bezzaf. Ṣafi ur lḥan ara deg-s? Mazal ur lḥan ara. Ɛeṭṭlen. Ilaq ad ten-tḥerṣeḍ cwiya. D netta i ihedṛen yid-sen. A Faḍil, d acu i kem-yuɣen ɛni? Ruḥ ad truḥeḍ i ubrid-im. D ayen a yelli, ulac acu i d am-d-nniɣ. Ɣ-yemneɛ Ṛebbi, ɣur-m terɣa. Tuɣal d lweḥc, wellah ar qrib d-teẓdim fell-i. Aha berka, ula d nekkini tura i d-ɛeddaɣ ur d-tehdir ara yid-i. Ur d-tewqiɛ ara. Yezmer lḥal mačči deg wass-is i tella. Tura mi d-ɛeddaɣ, ufiɣ-tt-id teṭṭef aqerruy-is ad tettru. Ɛeddaɣ-d zdat-s, texẓer-iyi-d yiwet txeẓrawt, ad s-tiniḍ d arṣaṣ. Mi nniɣ kan ṣṣeḥ ur nṭiqeɣ ara ɣur-s, ugadeɣ-tt. Ma yewwet-ikem Ṛebbi, ruḥ qerreb ɣur-s. Amek i tečča-yi-d d lmakla? Ixuṣṣ kan ad teẓdem fell-i. Kun rniɣ dqiqa dihin, ad iyi-tessexnunes. Ccah! D ayen texdem i la tettxelliṣ. A Faṭima, aha berka. Yezmer lḥal yella wacu tt-yuɣen. Ad ruḥeɣ ad waliɣ. Tedrewceḍ! Tameṭṭut ad tettafeg weḥd-s weḥd-s, ad truḥeḍ ad tt-id-teẓreḍ. A yelli ḍebber aqerru-m. Tesɛa lḥeqq. Lukan ad taɣeḍ awal-iw, ur tettruḥuḍ ara ɣur-s. Tameṭṭut hana tettewwa. Aha d lɛib fell-akent, ah. Attan d taxeddamt am nettat am nekkenti di lbiru-yagi. Tura ad d-uɣaleɣ. Ḍebber aqerru-m.